Ok, hnub no yuav coj peb mus ncig ua si saib dav hlau xab maim xab phaj Xu Viaj na, nyob rau nroog Phoos Xab Vam na. Peb mus saib seb zoo li cas na cov phooj ywg na. Zaum no tab tom taug kev mus lawm ntag na. Kuv yuav thaij me me, peb taug kev no me me mus. Ib pliag zoj kuv yuav tsis thaij tag no rau qhov nws deb heev yom, ces yuav thaij me me taug kev no rau peb saib xwb. Es mus seb nws ho zoo li cas na, mus txog seb cov dav hlau ntawd nws zoo li cas na. Nej sawv daws nej cov uas taug txoj kev no nej yeej paub tias txoj kev no yog mus qhov twg, kuv tab tom tuaj qhov twg mus na. Nej pom cov tsheb uas ntsuab ntsuab ntawd na yom, ces nej yeej paub hais tias cov tsheb no nws khiav qhov twg tuaj mus lawm na yom, thiab nws nyob rau qhov twg yom. Nej twv seb txoj kev no nws ho yog txoj kev mus rau qhov twg nyob rau qhov twg yom. Kuv yuav tuaj mus saib cov dav hlau nyob rau nroog Phoos Xab Vam. Kuv pom lawv tso tso tab sis kuv tsis tau mus dua na yom, ces kuv yuav coj peb mus saib ib zaug seb nws zoo li cas na. Tuaj taug txoj kev no mas ub kho siab tiag tiag li. Tej kev no mas nkhaus los nkhaus, lem los lem yom. Nroj tsuag raws tej ntug kev no ntsuab xwb xiab. Toj roob hauv pes ub, dub nciab nciab puag tim tej kho siab tiag tiag cov phooj ywg. Zoo qhov uas txoj kev no nws tseem tsis tau puas yom, ces nws tseem zoo zoo li peb pom no xwb na. Yog tsis li ntawd mas ntshe yuav laj mus txog thiab. Mus ntawm no mus rau tom Phoos Xab Vam nws yog 200 tawm kilomev na, los yog yuav luag 300 los yog na, 240, 50 ntawd ntawd thiaj li mus txog na. Ces kuv tsuas thaij me me peb taug kev me ntsis no xwb, ib pliag mus txog tom cov dav hlau los yog cov nyuam hoom ntawd kuv mam li thaij me me rau peb saib na, hais tias cov dav hlau ntawd nws zoo li cas yom, ua cas lawv ho coj los tso ntawd, lawv muab tso hais tias yog dav hlau xab maim xab phaj Xu Viaj no na yom. Ces nws yeej muaj cov npe nyuam hoom nyob rau ntawd tib si yom, ib pliag kuv mam li coj peb mus saib na, seb nws zoo li cas na cov phooj ywg. Lub sij hawm twb tau ntev kawg lawm, zaum no mam li pom lawv muab cov dav hlau ntawd coj los teeb cia li ntawd rau sawv daws mus saib ua si yom. Mus thaij duab mus ncig saib ua si na, nyob rau nroog Phoos Xab Vam na, Xeev Khuam yom. Kuv vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav nrog kuv caum peb mus saib dav hlau nyob rau nroog Phoos Xab Vam na, seb nws ho yog cov zoo li cas yom. Dav hlau mas sawv daws yeej pom pom lawm yom. Niaj hnub no lawv yeej pom pom tab sis mas ho tsis tau pom dua cov dav hlau uas xab maim xab phaj Xu Viaj ntawd na yom, lawv coj tuaj mus ua tsov ua rog tuaj mus pab nyob rau teb chaws Nplog na yom. Ces zaum no mam li pom lawv muab rov qab los tso tawm no na yom, coj los puab chaw es muab coj los txheem cia rau ntawd na, rau sawv daws tau mus ncig ua si thaij duab lauj, mus nyob ua si lauj no na yom. Ces nws yog ib qho chaw uas kuv pom sawv daws tso zoo li zoo nkauj kawg thiab, yog li ntawd kuv coj peb mus saib tus ceem seb nws yuav zoo li cas na cov phooj ywg. Taug tej kev no mas kho siab kawg li thiab na. Ua siab ntev na, ib pliag mus txog kuv mam li tsom nyuam hoom rau peb saib me me na. Txoj kev no mas taug mus taug los ub tau taug dhuav tag li txoj kev no na. Nws kuj tsis deb thiab tab sis mas kev lem kev nkhaus dhau yom. Nej cov uas tau taug txoj kev no nej yeej paub na hais tias txoj kev no nyob rau qhov twg yom, nej thais seb nws ho nyob rau qhov twg yom. Ok, zaum no peb tuaj txog ntua na, no yog cov dav hlau uas xab maim xab hab phab Xu Viaj lawv coj tuaj ua tsov ua rog nyob rau teb chaws Nplog na, tuaj pab teb chaws Nplog no ua tsov ua rog na. Ces nws yog li no yom, lub no yog 7-1-10 no yom, lub no yom. Saib na, lub tom no yog I-4 no na, lub tom no na. Cov no yog cov dav hlau xab maim xab hab phab Xu Viaj na, lawv coj tuaj ua tsov rog yom. Nws zoo li no na. Coj tuaj rau teb chaws Nplog yom. Qhov no yog lub raj cua yom, uas peb pom pom na yom, nws zoo li no na. Ub, khoob loj tiag tiag lub raj cua no na. Txaus yus ib tug neeg ob tug neeg nkag mus nyob hauv li yom. Khoob lug xwb yom. Lub no yog 731 yom, lub no yom. Cov dav hlau no yog cov thaum ub xab hab phab Xu Viaj lawv coj tuaj ntawd tej zaum yog cov MiG los yog cov dab tsi na yom, cov no na yom. Kuv tsis paub lub npe hoom no thiab na. Peb saib ub, lub raj cua haib cuag no na yom. Ub, khoob lug, to loj li loj cuag no na. Es nplaim taws nrov voog nrad tuaj xwb na. Ub, haib tiag tiag. Tsis dog dig kiag ub. Txog txij nws ya tau los yeej tsis dog dig yom. No ces lawv coj los nres puab xi mas no ces lawv coj los nres txheem li no cia rau ntawm no xwb na. Kuv coj peb los saib me me li no xwb na. Yog nej leej twg xav saib nej mam tuaj saib na.